谢谢古山赛马耶赛吉拉巴，莫爱热热顿，你来来忽然新北市，Maunhal hiningusan umuwad ka kapit ada no ka saisiat kaida al alaki aruma ka sinsin raho sekla hiningusan ka kaspengan no ka saisiat. Kusan kapit ada no ka saisiat humarwan rai ilas hahahila rai rosa ilas no ka muto am umuwad. Kusan saisiat habanila imabuaw rai kapnamisan kiska tikahaw. Isa am paksekla no al alaka ka wadan. Isa no ka simpei si tu iya ki saisiat nahrang isa rai rahuran am umuwad hinika kapit ada. 我们希望让年轻一代的赛夏族人在都会区，他有一个可以接触自己部落文化的机会。另外一方面，我们也希望新北市的所有市民朋友们，他可以透过参与赛夏族的文化活动，更加了解台湾16个族群不同的人文风情。 Akuya tumal kusan hiniga kawada no ka saisiat ma papaso aha sinraho am matawaw. Isa ila hinira新北市 no kapit ada am raroto no ka saisiat. Isa saikilapa ka titiun ha ada. Nasia am paksakla pakita hinigusan ka kapatawaw no pit ada. Ama. Hai. 我们的族人都在外面工作，所以说有时候没办法回到部落去。好像是去更认识自己的一个文化，所以今天选择在这里，所以说来就是准备来这边示范这个播种季。因为小孩子他们的社会课本有讲到赛夏族的播种季，所以我想要让小朋友来感受一下。 Rai新北市 no ka saisiat am raruton no kapit ada isa may hinlal am sasbong ka imahabahan pakita hini am pit ada yo haida ka pinatol hinlal rawak ma haida paskaida hini ka tapangasan am paksakla no saisiat ki saira huran。我觉得很开心，因为可以来做这个 DIY，很特别。第一次参加这个赛夏族的播种季，还蛮嗨的。 No kabasang hini am humiyong ka katapangasan hini aha am raruton kaida hini kusan ka saisiat maruasak rai rahoran sakla hini kusan ka kaspengan may isa hini am raruton ma ampak es hini kusan ka yin ad adam no ka saisiat ni ukayataw pinatolotor.